Head ametikaaslased, austatud Riigikogu, head külalised! Alustame Riigikogu täiskogu VII istungjärgu täiendava istungiga neljapäeval, 21. aprillil 2022. aastal. Olen siis kokku kutsunud Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahv 49 lõike 3 alusel ning Riigikogu juhatuse käesoleva aasta 18. aprilli istungi otsuse alusel ja juhatuse ettevalmistatud päevakorraga täiendava istungi. Ja kõigepealt palun Riigikogu kõnetooli neid Riigikogu liikmeid, kes on üle anda eelnõusid või arupärimisi. Ma palun Riigikogu kõnetooli Vabariigi Valitsuse esindaja Heili Tõnisson. Austatud esimees, lugupeetud Riigikogu, Vabariigi Valitsus algatab 6 seaduseelnõu. Esimeseks, Vabariigi Valitsuse seaduse muutmise seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi Valitsust justiitsminister. Teiseks, maagaasiseaduse, hädaolukorra seaduse ja konkurentsiseaduse muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust majandus- ja taristuminister. Kolmandaks, perekonnaseisutoimingute seaduse muutmise seaduseelnõu. Selle seaduseelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust siseminister. Neljandaks, riigilõivuseaduse täiendamise seaduseelnõu. Viiendaks, Eestisse lähetatud töötajate töötingimuste seaduse ja töölepingu seaduse muutmise seaduse eelnõu. Ja kuuendaks, psühhiaatrilise abi seaduse ja tervishoiuteenuste korraldamise seaduse muutmise seaduse eelnõu. Nende kolme seaduse eelnõu menetlemisel Riigikogus esindab Vabariigi Valitsust tervise- ja tööminister. Kõik 6 seaduse eelnõu on edastatud elektrooniliselt. Aitäh! Aitäh! Rohkem kõnesoov ei ole, on Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 6 eelnõu ning Riigikogu juhatus otsustab need edasi menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Head ametikaaslased, kohaloleku kontrolli osas siis kõigepealt see informatsioon, et Riigikogu täiendaval istungil on Riigikogu otsustusvõimeline, kui kohal on üle poole Riigikogu koosseisus, see on paragrahv 76. Ja Riigikogu täiendava istungi ajal kontrollitakse kohalolekut siis enne hääletus, kui mõni Riigikogu liige kohaloleku kontrolli nõuab. Kvoorumi puudumisel lõpeb istung automaatselt. Ja ametikaaslased, viime läbi kohaloleku kontrolli. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 74 Riigikogu liiget, puudub 27. Ja nüüd päevakorra juurde tulevad Riigikogu kodu- ja töökorra seaduse paragrahvist 55 lõikest 1 tuleb täiendava istungi päevakord istungi alguses kinnitada. Ja kinnitamise tulev päevakord on head ametikaaslased teie laudadele välja jaotatud. Ja alustame nüüd selle hääletamise ettevalmistamisega. Kas võin minna hääletuse juurde? Aitäh! Panen hääletuse Riigikogu täiskogu 7. istungjärgu 21. aprilli täiendav istungi päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 74, vastu erapooletud ei ole, on päevakord kinnitatud. Head ametikaaslased, ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Ukraina parlamendi liikme Oljena Šuljaki, et ta saab siin Riigikogu kõnetoolis edastada oma poolse pöördumise. Palun. Tehniliselt siis nii palju, et selle pöördumine loetakse, pöördumine loetakse ette Ukraina keeles ja kõrval on eesti kõne tõlge.
Шановний пане спікер, шановні члени парламенту. Lugupeetud spiiker, lugupeetud parlamendiliikmed. Я щиро вдячна вам за можливість виступити у цій залі. Ma olen südamest tänulik võimaluse eest esineda siin saalis. У важкі та страшні часи найбільше цінується справжня дружба, справжня підтримка і турбота. Rasketel aegadel on eriti tähtis tõeline sõprus, tõeline hoolitsus ja tõeline südamest kaaselamine. Це справедливо і для людини, і для людини, і для країни. Ja see ongi õiglane nii inimeste kui riigi suhtes. Estonia належить до тих країн, яких ми, українці, можемо назвати справжніми друзями. Eesti on üks nendest maadest, keda meie ukrainlased võime nimetada tõelisteks sõpradeks. Які не підвели, які підтримали нас у найскладнішій ситуації в історії України. Kes ei ole alt vedanud ja kes on toetanud meid Ukraina ajaloo kõige raskematel hetkedel. Україна сьогодні б'ється на всіх фронтах. Україна võitleb täna igal rindel. Але немає такого фронту, на якому ми б не відчували справжню дієву підтримку Естонії. Aga ei ole sellist rinnet, kus me ei tunneks tõelist ja tegusat Eesti toetust. Ви допомагаєте зброєю. Te aitate relvadega. Прихищаєте українських біженців. Annate varju Ukraina põgenikele. Закриваєте порти для російських кораблів. Sulgete sadamad Vene laevadele. Анулюєте візи тим, хто користується неонацистською та неофашистською символікою путінського режиму. Tühistate viisad nendele, kes kasutavad Putini režiimi neofašistlikke, neonatsistlikke sümboleid. Ухвалене Естонією принципове рішення повністю припинити до кінця року імпорт російського газу можна сміливо ставити в приклад цілій низці більших та економічно потужніших країн Європи. Eesti otsus panna embargo või keelu alla Vene energiatooted ehk nafta võib pidada üheks kõige progressiivsemaks otsuseks erinevatest parlamentidest. А візити керівників Естонії до України під час нашої боротьби – це прояв не лише солідарності з народом України, а й справжньої сміливості у протистоянні з російським агресором. See, et Eesti juhid käisid meie võitluse ajal Ukrainas, on tõeline solidaarsuse märk ja julguse märk olla koos meiega agressori vastu. Хочу вкотре подякувати вам, моїм колегам та всьому народу Естонії за цю підтримку. Tahan veel kord tänada teid, rahvasaadikud ja kogu rahvast selle toetuse eest. За солідарність та розуміння спільних загроз. Солідарсусе ja ühise ohtude mõistmise eest. За те, що у важкі часи ви поруч з нами. Sellest, et rasketel aegadel te olete meiega. Сьогодні в цій залі відбудеться історичне для України голосування. Täna selles saalis toimub Ukraina jaoks ajalooliselt tähtis hääletamine. Визнання дій Росії в Україні геноцидом українського народу було вже визнано окремими політиками та керівниками держав. See, et Venemaa tegevus Ukraina vastu tunnistatakse genotsiidiks, me oleme palunud juba paljudelt rahvastelt. Але вперше це питання виноситься на парламентський рівень європейської країни. Aga esimest korda see on toodud parlamendi tasandel hääletamisele Euroopa riigi poolt. І дуже символічно, що першою це питання розглядає Естонія. Ja väga sümboolne, et esimesena käsitleb seda küsimust just Eesti. Адже саме ваша країна першою, ще у далекому 1993 році, визнала влаштований сталінською Росією голодомор геноцидом українського народу. Sest just teie riik tunnistas esimesena 1993. aastal genotsiidi, mis oli toimunud inimsuse vastaseks kuriteoks. І сьогодні ви першими розглядаєте питання про новий геноцид, який чинила та сама Росія на території України, але вже у 21 столітті. Ja nüüd te käsitlete uut genotsiidi, mida on Venemaa toime pannud Ukraina rahva vastu, aga nüüd juba 21. sajandil. Це важливо для пам'яті десятків тисяч загиблих. See on tähtis kümnete tuhandete hukkunute mälestuseks. Це важливо для тих, кого зґвалтували і катували. See on tähtis neile, keda piinati ja vägistati. Це важливо для тих, чиї домівки зруйновано. See on tähtis neile, kelle majad on hävitatud. Важливо для сотень тисяч людей, хто сьогодні в Маріуполі змушений ховатися від бомб у підвалах. Tähtis nendele inimestele, sajadele tuhandetele, kes on täna sunnitud Маріуполіs peitmenas pommitamiste eest keldrites. Чому це важливо для українців? Miks see on ukrainlaste jaoks tähtis? Для тих, хто став жертвою та для тих, хто вижив у цьому пеклі. Nendeks, kes on osutunud ohvriteks ja nendeks, kes on selles põrgus ellu jäänud. Тому що така кваліфікація злочинів відкриває шлях до невідворотної кари для всіх злочинців. Sellepärast, et selline kuriteo kvalifitseerumine viib pöördumatu kohtumõistmiseni.
починаючи від безпосередніх виконавців і закінчуючи особистим президентом Росії Путіним. Seda alates täideviijatest lõpetades isiklikult Vladimir Putiniga. Ми сподіваємось на те, що Естонія ухвалить таке рішення і цьому прикладу наслідуватимуть усі країни цивілізованого світу. Ми loodame, et Eesti parlament võtab vastu selle otsuse ja Eestile järgnevad kõik tsiviliseeritud riikide parlamendid. Разом із тим, визнання дій Росії геноцидом важливо не лише для України, але і для Європи, і для решти світу. Samuti ei ole genotsiidi tunnistamine tähtis mitte ainult Ukrainale, vaid ka Euroopale ja maailmale. В Україні людей вбивали, гвалтували і катували не за те, що вони були озброєні. Україна ei piinatud, vägistatud inimesi sellest, et nad olid relvastatud. І навіть не за те, що вони чинили опір. Ja mitte sellepärast, et nad osutasid vastupanu. Їх вбивали за те, що вони належать до української політичної нації. Neid tapeti sellest, et nad kuuluvad Ukraina rahvuse hulka. Їх вбивали за те, що вони живуть тут, на українській землі. Neid tapeti sellest, et nad elavad siin, Ukraina maal. І у цьому є небезпека для всього світу. Ja selles on oht kogu maailmale. Адже дуже легко замість слова «українці» поставити ім'я будь-якого народу, який колись був частиною Російської імперії або належав до російської сфери впливу. Sest väga lihtne on panna Ukraina nime asemele mis tahes teise riigi nimi, mis oli kunagi Nõukogude Liidus või Vene mõjusfääris. Якщо сьогодні світ не визнає геноцидом те, що відбувалося в Україні вчора, то завтра геноцид може прийти до кожного у світі. Kui täna maailm ei tunnista genotsiidiks seda, mis oli Ukrainas eile, võib homme genotsiid jõuda ka teiste rahvusteni maailmas. Шановний пане спікер, шановні члени парламенту. Lugupeetud спікер, парламенті liikmed. В цю мить, коли ми перебуваємо тут, у прекрасному мальовничному Таліні. Praegu sellel hetkel, kui me oleme suurepärases Tallinnas. У підвалах металургійного заводу «Азовсталь» у Маріуполі знаходяться жінки, діти та літні люди. Металікомбінаади «Азовсталь» келдрітес Маріуполіс on naised, vanurid, lapsed. Путінський режим скидає на них багатотонні бомби і не виключено, що планує знов застосувати хімічну зброю, як це було тижнем раніше. Путіні режим pommitab neid mitmetonniliste bommidega ja ei ole välistatud, et ta kasutab ka keemilist relva, nagu seda on olnud ka varem. Наш спільний обов'язок сьогодні – зробити все, щоб припинити геноцид. Meie ühine kohustus täna on teha kõik, et peatada see genotsiid. Наш спільний обов'язок сьогодні – зробити так, щоб він ніколи не міг повторитися в жодній країні, в жодному місті світу. Meie ühine kohustus on teha nii, et see ei korduks enam mitte kunagi, mitte kuskil, mitte üheski maas. Вірю в те, що разом ми зможемо досягти цієї мети. Usun, et koos me suudame selle eesmärgi saavutada. Адже людяність завжди перемагає фашизм. Inimlikkus võidab alati fašismi. Життя перемагає смерть, а світ темряву. Elu võidab surma ja valguspimeduse. Наша перемога в цій страшній війні буде і вашою перемогою. Перемогою всього людства. Meie võit selles kohutavas sõjas on ka teie võit ja kogu inimkonna võit. Дякую. Suur tänu ja ametikaaslased, me liigume edasi nüüd teise päevakorrapunkti juurde, milleks on Riigikogu liikmete Urmas Reinsalu, Priit Sibula, Heiki Hepneri, Raivo Tamme, Üllar Saareme, Aivar Koka, Helir-Valdor Seedri, Sven Sesteri, Viktoria Ladõnskaja-Kubitsa, Andres Metsoja, Tõnis Möldri, Mihhail Lotmani, Marko Mihkelsoni, Ülle Rajasalu, Mart Võrklaeva, Jüri Ratase, Oudekki Loone, Valdo Randpere, Kristen Michali, Erki Keldo, Jaanus Karilaidi, Toomas Kivimägi, Paul Puustusmaa, Aivar Sõerdi, Andrus Seeme, Toomas Järveoja, Sulev Kannime, Mati Raid, Ants Laaneotsa, Merri Aarti, Riho Breiveri, Alar Laanemani, Uno Kaspeiti, Heljo Pikkofi, Leo Kunnas, Anti Poolametsa, Ruuben Kaalepi, Õnne Pillaku, Tiiu Aro, Jaak Valge, Henn Põlluaasa, Urmas Reitelmanni, Kertsi Sarapu, Aado Musta, Marko Šorini, Kalvi Kõva, Tarmo Kruusime, Marek Jürgensoni, Mailis Repsi, Anneli Otti, Peeter Rahneli,
Maria Jufereva-Skuratovski, Yoko Alenderi, Urve Tiiduse, Signe Kivi, Heiki Kranichi, Eerik-Niiles Krossi, Enn Eesmaa, Tarmo Tamme, Igor Kravtšenko, Andrei Korobeiniku, Dmitri Dmitrijevi, Helmen Küti, Jaak Juske, Siret Kotka, Riina Sikkuti, Eduard Odinetsi, Marika Tuus-Lauli, Indrek Saare, Lauri Läänemetsa, Raimond Kaljulaidi, Mihhail Korbi, Kristiina Šmigun-Vähi, Jüri Jaansoni, Marko Tormi, Helle-Moonika Helme, Heidi Purga, Natalia Malleuse, Timo Suslovi, Anastasia Kovalenko-Kõlvarti, Rene Koka, Siim Pohlaku, Viktor Vassiljevi ja Kalle Grünthali esitatud Riigikogu avalduse Venemaa Föderatsiooni sõjakuritegudest ja genotsiidist Ukrainas, eelnõu 584 AE, esimene lugemine. Ma palun Riigikogu kõnetooli ettekandeks Riigikogu liige Urmas Reinsalu, palun. Lugupeetavad Riigikogu liikmed, Ukraina ülemraada liikmed, hea Eesti rahvas ja Ukraina rahvas. Sel raskel ajal, kui Ukraina rahvas jätkuvalt võitleb Venemaa Föderatsiooni agressiooni vastu, pannakse toime aina rohkem kuritegusid, mis nõuavad selgeti vastavat õigushinnangut. Venemaa Föderatsiooni relvajõudude poolt toimepandud teod ei ole enam vaid agressiooni kuriteod, vaid seavad eesmärgiks Ukraina rahva ja selle omapära süsteemse ja plaanilise hävitamise, ning Ukraina rahva enesemääramisõiguse äravõtmise. Tuginedes ülaltoodule on vajalik viivitamatult tunnistada Ukraina rahva vastaseks genotsiidiks teod, mis on toime pandud Venemaa Föderatsiooni relvajõudude poolt 24. veebruaril käesoleval aastal alustatud Ukraina vastase sõjalise agressiooni viimase faasi ajal. ÜRO genotsiidi vastase konventsiooni ning rahvusvahelise kriminaalkohtu Rooma statuudi kohaselt mõistetakse genotsiidial tegu, mis on toime pandud kavatsusega hävitada osaliselt või täielikult rahvuslikke, etnilisi, rassilisi või usulisi üksusi järgmistel viisidel. Esiteks selle üksuse liikmete tapmine, teiseks üksuse liikmetele tõsiste kehaliste vigastuste või vaimsete hälvete tekitamine, kolmandaks üksusele tahtlikult selliste elutingimuste peale surumine, mis põhjustab täielikku või osalist hävimist, järgnevalt abinõude rakendamine üksuse sisese sündimuse takistamiseks ning laste sunniviisiline ümberpaigutamine ühest üksusest teise. Ka selleks, et genotsiidi tunnistada, tuleb tuvastada, et toimepandud tegusid iseloomustab järgmine. Esiteks, nad on suunatud teatud kaitstud inimeste gruppi vastu, mida võib eristada rahvusliku, etnilise, rassilise või usulise kuuluvuse tunnuse poolt. Teiseks, nende eesmärgiks on kaitstud gruppi osaline või täielik hävitamine. Ning kolmandaks, nad peavad väljenduma vähemalt ühes konventsioonis ja statuudis välja toodud vormis. Oluline on rõhutada mitut juriidilist aspekti rahvusvahelise õigusele ja kriminaalkohtupidamise praktikale tuginedes. Esiteks, genotsiidiks tunnistamisel ei ole Jugoslaavia tribunali näitel nõutav üldise formaalse genotsiidse plaani olemasolu. Teiseks, genotsiid Ruanda kohtupidamise kaasuse näitel ei pea olema peamine eesmärk täideviijatel. Ning kolmandaks, Jugoslaavia tribunali näitel ei ole minimaalset piiri ohvrite arvul. Konventsiooni ja statuudi originaaltekstides kasutatakse terminit national group. Selle termini sisu ei saa seostada vaid ühe rahvusega, nagu seda tihti üritavad teha Vene maailma esindajad, kuna selline tõlge põhjendamatult kitsendab konventsiooni sisu ning jätab ilma kaitseta terviklikud inimeste kogukonnad, kuhu võivad kuuluda inimesed erinevatest rahvustest. Kohtupraktikas on kasutusele võetud rahvusliku üksuse, national group, laiem käsitlus, mis ühelt poolt vastab konventsiooni ja statuudi eesmärkidele, teiselt aga ingliskeelsete sõnade nation, national, semantilisele tähendusele. Vastavalt Ruanda rahvusvahelise kriminaaltribunali otsusele on rahvuslik üksus inimeste grupp, keda tajutakse kui omavahel juriidiliselt seotuna ning see seoseklik põhjus põhineb üldisel kodakondsusel ja ühistel vastastikustel õigustel ja kohustustel. Venemaa Föderatsiooni poolt Ukraina vastu valla päästetud ja peetavale agressiivsele sõjale eelnenud ja sellega kaasnevad asjaolud osutavad ühemõtteliselt Venemaa Föderatsiooni juhtkonna kavatsusele hävitada Ukraina rahvas. Juba enne, kui Venemaa Föderatsioon alustas täiemõõdulist sissetungi Ukraina territooriumile, esitas Vladimir Putin Ukraina kui eraldiseisva riigi olemasolu eitas ja kuulutas, et Ukraina on Venemaa lahutamatu osa.
Putini väide, et Ukraina ja Vene rahvus ei ole eraldi rahvused, vaid kujutavad endast üht rahvust, ei tähenda tegelikult midagi muud, kui neist kahest rahvusest ühe Ukraina rahvuse olemasolu eitamist. Vene agressiooni välja kuulutatud eesmärk on Ukraina denatsifitseerimine. See termin on loodud just selleks, et seostada sõjalist agressiooni natsistide hävitamisega, kes väidetavalt elavad kogu Ukrainas. Natsistideks Vene võimud kutsuvad ukrainlasi, kes eitavad, et eksisteerib ainult üks rahvas ning võitlevad Ukraina rahva enesemääramisõiguse eest. Vene riikliku rahvusvahelise uudisteportaali RIA Novosti veebilehel oli avalikustatud artikkel, mida Venemaa peab tegema Ukrainaga, kus oli välja toodud, et ukrainlaste denatsifitseerimine seisneb ümberkasvatamises, mida saavutatakse natslike suuniste ideoloogiliste repressioonide mahasurumise ja range tsensuuri kaudu, mitte ainult poliitika, vaid ka kultuuri ja hariduse valdkonnas. Selles artiklis on kirjas, et denatsifitseerimine paratamatult toob endaga kaasa ka deukrainiseerimise. Vene Föderatsiooni relvajõud teostavad Ukraina territooriumil siviilelanikkonna vastu suunatud tegevust kavatsusega hävitada täielikult või osaliselt Ukraina rahvas kui eraldiseisev rahvusgrupp, tekitades gruppi liikmetele tõsiseid kehalisi vigastusi või vaimseid hälbeid, luues Ukraina elanikkonnale tahtlikult elutingimusi, mis põhjustavad Ukraina rahva täielikku või osalist hävimist, paigutades Ukraina lapsi sunniviisiliselt ümber Vene Föderatsiooni territooriumile või Vene Föderatsiooni ajutiselt okupeeritud Ukraina territooriumile. Vene Föderatsiooni relvajõudud ajutiselt okupeeritud territooriumil, näiteks Butšas, Borodjankas, Mariupolis, Hostomelis, Irpinis ja paljudes teistes Ukraina territooriumil asulates, toime pandud hirmutegude puhul on tegemist massiliste faktidega, mis väljenduvad arvukates tapmise, röövimise, vangistuse, piinamise, vägistamise, küüditamise, tapetud ja surnuks piinatud inimeste kehade moonutamise, inimeste ja tervete perede sealhulgas laste mahalaskmise juhtumites, kes püüdsid evakueerida Donetski, Kiievi, Luganski, Sumõ, Harkivi, Hersoni, Tšernihivi oblasti asulatest. Peale Vene Föderatsiooni okupeeritud territooriumi vabastamist tuleb ilmsiks aina rohkem ebainimlikke ja hirmsaid tõsiasju. Okupandid suunavad sõjategevust tahtlikult siviilelanikkonna, objektide ja erikaitseal olevate objektide, haiglate, koolide, lasteaedade vastu, nagu näiteks Mariupoli puhul pommide viskamine sünnitusmajale teatrile, kus inimesed olid varjul ning hoone vastas oli märgistus lapsed. Hävitades praktiliselt terved linnad Volnovaha, Izium, Mariupol, Ahtirka, Tšernihiv, Štšastja ja teised asulad. Kostomelis põletati süstemaatiliselt vägistatud naiste kehadele haakriste. Tuvastatud telefonikõnes vastab Vene sõdur küsimusele, kas tal pole kahju surnud Ukraina lastest, et ei ole, kuna nad on ukrainlased. Eraldi tuleb tähelepanu juhtida arvukatele faktidele, mis tõendavad elutingimiste loomist, mis on mõeldud Ukraina elanikkonna füüsiliseks hävitamiseks. Asulate blokaad, asjaomastes asulates siviiltaristu, elektri, vee ja soojavalustuse hävitamine, humanitaarabi laadungitele ligipääsu ja siviilelanikkonna evakueerimise takistamine võtab elanikelt ligipääsu ellujäämiseks vajalikele põhiteenustele, nimelt veele, toidule, toasoojale külmal ajal, ravimitele ja arstiabile. Ning on mõeldud äärmuslike kannatuste tekitamiseks lõppeesmärgiga füüsiliselt hävitada siviilelanikkond mitmes Ukraina territooriumi piirkonnas. Sellise tegevuse puhul on tegemist sõja, nälja kasutamine sõjameetodina ja inimsuse vastase kuriteoga siviilelanikkonna hävitamise näol. Suurlinnade, näiteks Mariupoli, Tšernihivi blokaad, tõendab Vene Föderatsiooni kavatsust hävitada vähemalt osa Ukraina rahvast. Arvutkad on ka tuhandete Ukraina siviilelanikkonna esindajate sealhulgas laste sunniviisilise ümberpaigutamise faktid Vene Föderatsiooni territooriumile või Vene Föderatsiooni ajutiselt okupeeritud Ukraina territooriumile. Ukraina kodanike, näiteks Mariupoli elanike sunniviisiline väljasaatmine ja ümberpaigutamine, tõendab samuti kavatsust hävitada Ukraina rahvas, lõpetada selle eksisteerimine teatud territooriumil ning Ukraina laste sunniviisiline ümberpaigutamine Vene Föderatsiooni territooriumile, nende võõrasse keskkonda kasvatamiseks paigutamine, tõendab eesmärki hävitada nende enesemääratlust ukrainlastena. Mitmed Vene Föderatsiooni tegevused on samuti suunatud tingimuste loomiseks, mis põhjustavad Ukraina rahva järkjärgulist hävimist majandusliku võimekuse ja julgeoleku õõnestamise teel. See väljendab majandusliku taristuobjektide hävitamises, teraviljahoidlate kahjustamine, külvikampaania takistamine, merekaubateede blokeerimine, elektri- ja gaasitranspordi taristu hävitamine. Selline tegevus on mõeldud eelduste loomiseks, Ukraina rahva järkjärguliseks vaesumiseks, toiduainete ja muude elujäämiseks vajalike ressursside puuduseks. Vene Föderatsiooni ajutiselt okupeeritud aladel
Kehtestatakse viivitamatult venekeelne ja vene ideoloogilise suundumusega haridus, mis samuti tõendab kavatsust hävitada Ukraina identiteet ja rahvus. Ajutiselt okupeeritud Luganski, Donetski, Tšernihiv ja Sumõ territooriumide raamatukogudest kõrvaldatakse Ukraina ajalookirjandust ja Ukraina ilukirjandus, mis ei ole kooskõlas Kremli propaganda postulaatidega. Sellesse on kaasatud Venema niinimetatud sõjalise politsei allüksused. Tuleks märkida, et genotsiidijuhtumitega, mis seisnevad teatava kaitstava rühma füüsilises hävitamiseks, kaasneb sageli kultuurilise ja ajaloolise pärandi objektide, usuliste objektide ja hoonete ründamine ja hävitamine. Sihipärane tegevus Ukraina muuseumide, Ukraina ajalooliste mälestusmärkide, jumalateenistuste pidamise kohtade purustamiseks, Ukraina raamatute hävitamine, Ukraina keele kasutamise keelamine okupantide kontrollitavatel aladel mitmetes kohtades on ilmne katse hävitada ja kaotada kultuurilised, ajaloolised ja keelelised tunnused, mis on iseloomulikud Ukraina rahvale ja ühendavad teda. Selline tegevus tõestab, et on olemas kavatsus Ukraina rahva füüsiliseks hävitamiseks. Ja seega võimaldavad eespool toodud faktid tervikuna arvata, et Venema Föderatsiooni tegevus relvastatud agressiooni ajal on suunatud Ukraina rahva hävitamisele ja kujutab endast genotsiidi. Ukraina prokuratuur on selle avalduse esitamise ajaks oli alustanud juba üle 5800 kriminaalmenetluse sõjakuritegude uurimises. Nimekiri nendest kirjeldatud kuritegudest on Ukraina riigi esitatuna avalduse esitajate käsutuses. Avalduse eelnõune on eelnenud Ukraina valitsuse esitatud nimekirjaga tutvumine, Ukraina ülemraada avalduse ning selle seletuskirja uurimine, millega pannakse ette maailma parlamentidele tunnustada see agressiooni tegevus genotsiidiks, tunnistajate esindajate ütlused ning teoreetilise hinnanguga kolme eksperdi, vandeadvokaat Norman Aasa, sõjaõiguseksperdi dr. Evgen Tsibulenko ning õigusekspert Maria Hrabatšuki analüüsid. Miks tänane avaldus on oluline? Esiteks sellepärast, et ohvrid väärivad õigust. Teiseks sellepärast, et ka Eesti on ühinenud genotsiidi tõkestamise rahvusvahelise konventsiooniga, mille järgi lepinguosalised kinnitavad, et sõja või rahuajal sooritatud genotsiid on rahvusvahelise õiguse seisukohalt kuritegu, mida nad kohustuvad ära hoidma ning karistama. Õige hinnang seab maailma riikidele suurema kohustuse sekkuda genotsiidi tõkestamiseks ja lõpetamiseks. Rahvusvahelise õiguse alusel on endise ÜRO peasekretäri Kofi Annani järgi maailma riigid kollektiivselt pärast Ruanda ja Srebrenicat võtnud 2005. aastal kohustuse sekkuda ja kaitsta elanikkonda genotsiidi, sõjakuritegude ja etnilise puhastuse eest. Selle ideeliseks aluseks on vastav maailma riikide liidrite ühispöördumine ja peaassamblee seda kinnitav otsus 2005. aastast. Olemas on NATO artikkel 5, aga olemas on ka inimsuse artikkel 5. Ja seda tajus väga täpselt Prantsusmaa president Macron, kes läinud nädalal sedastas, ma tsiteerin. Riigid, mis arvavad, et see on genotsiid, on rahvusvahelise õiguse alusel kohustatud sekkuma. Kas see on see, mida inimesed tahavad? Mina seda ei arva. President Macron jätkab. Kõik peaksid säilitama proportsioonitunde. See ei aita Ukrainat, kui kõik sisenevad järeldusi tegemata sõnalisse eskalatsiooni. Tsitaadi lõpp. Eelnõu algatajad on teinud nii moraalsed kui juriidilised järeldused ning sellest johtuvalt on meie ettepanek Riigikogule tunnistada Vene Föderatsiooni agressioonisõda genotsiidiks. See on meie kohus inimsuse ees, Ukraina rahva ees. Selleks, et survestada Vene Föderatsiooni, on vajalik taodelda maailma riikidelt tugevamaid sanktsioone Venema Föderatsiooni vastu ning ulatuslikumaid abisaadetisi Ukrainale, ennekõike ründerelvi ja moona. Selleks, et kurjategijad ei pääseks karistuset, kutsume üles eraldi rahvusvahelise kohtu loomisele, et mõista riikide vahelise lepingu alusel moodustatud õigusemõistmise asutuses kohut Vladimir Putini ja tema kaasosaliste üle. Aitäh!
Aitäh, head ametikaaslased! Meie kord näeb ette, et ettekandja võib Riigikogu liige esitada kummalegi ettekandjale ühe suulise küsimuse. Ja ettekandja, ma tänan teid, küsimus ei ole. Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli ettekandeks väliskomisjoni esimees Marko Mihkelson, palun! Ja lugupeetud Riigikogu esimees, head külalised, head kolleegid. Riigikogu väliskomisjon menetles 84 Riigikogu liikme poolt algatatud, 13. aprillil siis algatatud avalduse eelnõu kiires tempos, kuna tegemist on äärmiselt olulise vajaliku tahte avaldusega, mida Riigikogu täna siin siis saalis tegemas on. Seetõttu juba selle nädala esmaspäeval ja teisipäeval väliskomisjon kogunes, et seda eelnõu oma istungitel menetleda ja eelnõu algatajana tutvustas komisjonile eelnõus esitatud punkte ja selle tagamaid Urmas Reinsalu, kelle sõnul siis selle avalduse keskne tuum on anda hinnang Venemaa Föderatsiooni sõja kuritegudele kui genotsiidile ja kutsuda üles seda tegema ka teisi maailma riikide parlamente. Komisjon viis läbi väga sisulise arutelu, esindatud olid kõigi fraktsioonide liikmed ja muudetud kujul viisil, mis peamiselt keskendus rohkem keelelistele kui sisulistele parandustele ja need parandused te näete on ka alla joonitud. Et muudetud kujul otsustas komisjon 19. aprillil siis konsensusega kinnitada eelnõu teksti ja nimetada juhtikomisjoni esindajaks eelnõu esimesel lugemisel väliskomisjoni esimehe Marko Mihkelsoni. Ütlen vaid omalt poolt, et see, mida me praegu kohe asume tegema oma hääletusel ja tahteavaldust väljendama, on väga unikaalne samm. Unikaalne samm selles osas, et mitte ainult, et me oleme esimene parlament pärast ülemraada vastavasisulist avaldust ja üleskutsut maailma parlamentide poole nimetamaks Ukraines toime pandavad sõjakuritegude kaudu ka genotsiidiks, vaid ka unikaalne selle tõttu, et me teeme seda ajal, kus iga minut, iga hetk, kui meie siin nendel teemadel arutleme, on Ukraina rahvas vastakuti ohuga. Et nad võivad olla tapetud, vägistatud, küüditatud, piinatud ainult sellepärast, et nad on ukrainlased. Meie tahteavalduse kaudu me kutsume üles oma kolleege maailmas nimetama seda, mis Ukrainas toimub, samamoodi genotsiidiks ja tegema kõik, et peatada see genotsiid ja läbi tegelikult ka selle tegema kõik selleks, et aidata Ukrainat, Ukraina rahvast võitluses oma vabaduse eest selleks, et pääseda sellest, mida on plaaninud selles sõjas, selles hävitussõjas Venemaa Föderatsioon. Seega ma kutsun kõiki üles seda eelnõu toetama. Aitäh! Ja ametikaaslased, kas teil on ettekandjale küsimusi? Küsimus ei ole, ma tänan. Nüüd on võimalus avada läbirääkimisi ja sõna saavad võtta fraktsioonide ja komisjonide esindajad. Avan läbirääkimised. Ma palun Riigikogu kõnetooli Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni esindaja Anti Poolamets. Palun! Head Ukraina külalised! Hea esimees! Head kolleegid! Ukraina vabadussõda kestab. Me oleme seda kõike läbi teinud. Meie naaberrahvad on seda läbi teinud. See Taaveti ja Koljati võitlus meenutab väga Soome talvesõda.
kus väike riik ilmutas südikust ja võitis. Venemaa rünnak meenutab oma tooruses ei midagi muud kui mongolite invasiooni. Venemaa ajalookirjutuses kujutatakse seda eriliselt jõhkra toorusena. Ja nüüd nad teevad seda ise. 1240. aastal vallutas Batu Khan Kiievi. Vallutamise käigus jättis elu 50 000 linnaelanikku. Ellu jäi paar tuhat. Linn rüüstati ja põletati maha. Aga aastal 2022 pidas Kiiev vastu. Aga Venemaa teeb seda, mida Batu Khan Mariupolis, Izjumis, Harkovis ja sadades teistes linnades ja külades. Vibud ja mõõgad on asendatud ballistiliste rakettidega. Aga toorus on sama nagu 800 tagasi. Venemaa ei arvestanud ukrainlaste vaimuga. Nad lugesid relvastust, vaatasid, et ukrainlastel on ju kõike vähem. Aga see imperialistlik sõgedus ei arvestanud, et Ukraina rahvas võitleb oma ülbuses. Nad ütlesid, et teid ei ole olemaski. Aga nad on olemas ja teevad seda, mida Soome talvesõjas kogu maailma silme all. Vene imperialism keeldub tunnustamast naaberriikide õigust eksistentsile, õigust isegi rahvana olemas olemisele, õigust rahvaste elule, riiklusele ja vabadusele. Aga see ei lähe läbi. Batu Khani doktriin ei lähe läbi 21. sajandil. Eesti on panustanud kõige rohkem per capita. Ja oli hetk, kui me olime ka absoluut arvudes. Peaaegu kõigist ees. Ja nii peabki see olema. Me tegime ettepaneku siin samas saalis lennukeelu kehtestamiseks. Sellest rääkis kogu maailm. Euroopa peab tegema kõik, et mitte toita tänapäevast Batu Khani rahaga. Need vead on kõik tehtud. Oli vapustav teada saada, et Vene ballistilised rakettid lendavad Prantsuse mootoritega. Oli jahmatav teada saada, et Inglismaa keelas elektroonika müügi Vene droonide tootmiseks. Miks nad seda tegid? Sõda kestis 2014. aastast. Vene tankid harjutasid Saksa simulaatoritele. Miks nad seda tegid? Aga pole kunagi hilja. Nüüd on aeg reageerida. Me teame ju, et raha voolab ikka Vene gaasi nafta eest Moskvasse, et õlitatult seda masinat käimas hoida. Palun 3 minutit. Aitame selle juhtme välja tõmmata. Eesti on teinud praegu õigeid samme ja oleme kõigile eeskujuks, peaaegu kõigis asjades, Ukraina toetamisel. Ukrainal ei ole see esimest korda genotsiidiga kokku puutuda. 3 kunstliku näljahäda korraldati 20. sajandil. Massimõrvad on Ukraina ajaloo teada olev fakt. Ja kes neid ikka on teinud? Peamiselt vennasrahvas jutumärkides. See on Batu Khani vendlus. Sellist ei ole kellegil vaja. Meie karistusseadustiku paragraf 90 räägib genotsiidi kuritegudest. Rahvusliku, etnilise, rassilise, usulise, okkupatsiooni režiimile vastupanu osutava
või muu sotsiaalse grupi liikme tapmise, piinamise, tervisekahjustuse tekitamise. See on see tunnus, mille järgi me võime juba praegu võtta selgeid seisukohti. Selge see, et hävitati okupatsioonirežiimile vastupanu osutavaid ja muu sotsiaalse grupi liikmeid. See läheb selle tunnusega täpselt kokku. Just nii on Butšas ja mujal tehtud. Hävitati okupatsioonirežiimile vastupanu osutavate inimesi gruppide kaupa süstemaatiliselt. Küüditati. Me teame, mis on küüditamine. Küüditamine oma kogu tooruses. Me teeme 2 korda aastas mälestuspäeva. Varsti tuleb ka ukrainlastel leinapäevi kõvasti juurde peale Holodomori näljahädade. Kõigi need õuduste meelde tuletamise. Aga ma julgen öelda, et see on Vene impeeriumi 3. kukkumine. 1917 pääsesid puurist välja mitmed rahvad. Eesti võitles ennast vabaks. Poola võitles ennast vabaks. Soome, Läti, Leedu võitlesid ennast vabaks. Kõik agressiooni kuriteod, sõjakuriteod on toime pandud. Aga Batu-khaani doktriin ei lähe läbi. Groznõi doktriin, et kõik lagedaks pommitada, ei lähe läbi. Selle töötas välja Gratšov. Kõik lagedaks pommitada, kui ei suudeta võita. Ja nüüd viib seda ellu Dvornikov, Süüria lihunik. Kõik kuriteod on juba toime pandud. Batu-khaani doktriin kukub läbi. Elagu Ukraina, au kangelastele. Aitäh. Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Reformierakonna fraktsiooni esindaja Mati Raidma, palun. Austatud juhataja, head kolleegid ja väga austatud kolleegid Ukrainast. Täna on sõja verise sõja 57. päev. Mitte keegi ei osanud maailmas arvata, milliseks tragöödiaks see kujuneb. Küll ilmselt maailm ei saanud aru Putini väljaütlemisest, et tegu on erioperatsiooniga ja ta lause selle koha pealt katkes. Tegelikult, jah, tegemist on erioperatsiooniga rahva hävitamiseks. Ja sellel on olemas ka sõna maailmas, see on genotsiid. Ja seepärast me täna siin oleme kõik ühisel meelel seda tõde välja ütlema, toetama Ukrainat ja anda sõnum kogu maailmale. Ärge kartke kasutada tõeseid sõnu, sest see annab õige olemuse. Mis toimub Ukrainas, ei ole pelgalt sõda, sest sõda tegelikult läbi aegadega maailmas sõna kasutuses natukene kulunud. See on rahva hävitamine. See on asulate maatasa purustamine. See on rahva piinamine, vägistamine. See on küüditamine. Üle 100 000 lapse on vägivaldselt ära saadetud Venema avarustele. See on genotsiid. Ärgem julge, ärgem kartkem seda mitte välja öelda. Ja oleme koos Ukrainaga täna kinnitamaks kogu maailmale. Avage nüüd lõpuks oma silmad ja kiirustage appi, sest käes on väga ja väga kriitilised hetked. Sügav kummardus Ukraina rahvale selle kangelaslikkuse ees, selle sisemise jõu eest selle kurjusele vastu seista. Me oleme teiega. Tegelikkuses me saame juba täna kasutada
mitte teie meie, aga me olemegi meie. Meie oma ühistes väärtustes ja meie oma tunnetes ja teineteise toetamises. See avaldus täna on vaid üks etapp, kuid oluline etapp sõnumi kandmisel. Igal ühel on oma roll siin selles sõjakeeris. Iga üks saab kuidagi panustada. Meie kui parlament, meie saame panustada selliste avaldustega ja selgitamaks maailmas, kui väga on täna vaja võtta kiired abid kasutusse. Genotsiidi korraldajaga ei saa pidada läbirääkimisi. See on mõeldamatu. Genotsiidi korraldajaga tuleb võidelda lõpuni. Seepärast üleskutsed relvaabile on väga õiged. Me ei saa rääkida vaherahust. Genotsiidi läbi viijaga ei saa olla rahu. Me peame minema lõpuni. Ja me läheme koos teiega, head Ukraina sõbrad. Me oleme teie kõrval. Aitäh. Aitäh. Et siin jah, et on komisjonide ja fraktsioonide esindajad. Jaa, ma palun Riigikogu kõnetooli Isamaa fraktsiooni esindaja Mihhail Lotman. Loomulikult, palun. Palun, 3 minutit. Austatud Riigikogu esimees, austatud külalised Verhovna Raadast, saadikud. Head kolleegid, täna vastuvõetav avaldus ei ole pelgalt üks järjekordne deklaratsioon, vaid tõsine süüdistusakt ja tal on tõsised tagajärjed. Ehkki ajakirjanduses on sõna genotsiid pahatihti kasutatud kergekäeliselt, on sellel rahvusvahelisel õigussüsteemis kindel tähendus. President Biden nimetas Ukrainas toimuvad genotsiidiks, kuid hiljem selgitati, et see oli tema emotsionaalne hinnang, ning lõpliku hinnangu peaksid andma juristid. See vastu president Macron kutsus üles mitte kasutada sõna genotsiid, siis see nõuaks asjasse sekkumist. See, austud kolleegid, on äraspidine loogika. Me lähtume teisest loogikast. Kui toimub genotsiid, siis meie minimaalne kohustus on julgeda seda nii nimetada. Seda mitte teha on eriti häbiväärne olukorras, kui agressor ei varjagi oma plaani hävitada Ukraina rahvus. Genotsiid ei ole üksnes emotsionaalne või juriidiline termin. Sellel mõistel on kindel poliitiline dimensioon. Poliitiline deklaratsioon ei asenda kohtuotsust, kuid võib kujutada tulevase süüdistuse raamistiku. Siin juures ei lähtume üksnes president Zelenski üleskutsest ja president Bideni emotsionaalsest hinnangust, vaid ka Eesti juristide 3 üksteisest sõltumatust ekspertiisi tulemusest. Jah, see, mis toimub praegu Ukrainas, on genotsiid. Tuleb loobuda emotsioonidest ja keskenduda ning tuvastatud faktidele ning nende kvalifitseerimisele rahvusvahelise õiguse seisukohalt. Seoses sõjaga Ukrainas tuleb Venemaad süüdistada järgmistes kuritegudes. Esimene süüdistus. Kuritegu rahu vastu. 24. veebruaril alustatud provotseerimata agressioon suveräänse riigi vastu on vastavalt rahvusvahelise kriminaalkohtu Rooma statuudile ja Euroopa Assamblee resolutsioonile 3.314 kuritegu rahu vastu. Teiseks, sõjakuriteod. Vastavalt Rooma statuudile on tsiviilisikute sihipärane tapmine ja tsiviilobjektide hävitamine sõjakuritegu. Venemaa relvajõudude poolt sooritatud sõjakuritegude nimekiri sisaldab sadu juhtumeid. Neid kvalifitseeris sõjakuritegudena ka OSCE raport.
Eriti tuleb välja tuua sihipärane kultuurmälestiste hävitamine okupantide poolt, eriti aga selliste, millel on rahvuslik iseloom. Kolmandaks, inimsusvastased kuriteod. Kui sõjakuritegusid on toime pandud riigi poolt ning riigi nimel sihipäraselt, kvalifitseeritakse neid Rooma statuudi järgi inimsusvastasteks kuritegudeks. See, mille Venemaa sõjavägi pani toime Ukrainas, kvalifitseerub inimsusvastaste kuritegudena. Riik võimaldab, suunab ja tunnustab sõjakuritegude sooritajad. Kurjategijaid ergutatakse ja autasustatakse. Näiteks korraldas 64. motoriseeritud laskurbrigaad Butšas mitu erinevat genotsiidiakti. Selle peale omistas Venemaa president brigaadile kaardiväe aunimetuse. Neljas. Genotsiid. Genotsiid käsitledakse inimvastaste kuritegude kõige raskemaks vormiks. 1948. aastal vastu võetud genotsiidi vältimise ja karistamise konventsioon sätestab 5 tegu, millest iga üks ka eraldi võetuna kvalifitseerub genotsiidina. Ning Ukrainas on dokumenteeritud kõik 5 teguviisi. Seega lubavad dokumenteeritud faktid Ukrainas toimuvad kvalifitseerida genotsiidiks sihipäraseks Ukraina rahvuse, selle elanikkonna ja kultuuri hävitamiseks. Võib kindlalt väita, et pärast teist maailmasõda pole nii laiaulatusliku ja eripalgelist genotsiidi läbi viidud ühegi teise riigi poolt. Ukrainas on sooritud kõik 5 genotsiidi kuriteotüüpi. Genotsiidi aktid Ukrainas ei ole üksikud eksessid. Need on osa Venemaa üldiselt sõjalisest strateegiast, mis omakorda on deukrainiseerimise poliitika ja ideoloogia läbiviimine. On katkematu ahel, mis seob Ukraina kõrgemaid juhtkonda, Putini režiimi ideoloogia ja propagandiste, kuritegelike sõjapidamise meetodeid maratööritseva sõduriga ja tema abikaasaga, kes õhutab seda sõdurit röövima ja vägistama Ukraina naisi. See kõik on üks kompleks. Kuidas iseloomustada praegust Venemaad? Väljapaistav saksa filosoof Karl Jaspers pakkus välja mõiste kuritegelik riik. Kuritegelik riik ei ole riik, mis sooritab ühe või teise kuritegu, vaid riik, mis süstemaatiliselt loob ja taas toodab nõnda nimetud mitteõigust. Putini Venemaa on kuritegelik riik. Genotsiidi Ukrainas sooritud see sama kuritegelik riik, mis hävitas Venemaal siviilühiskonna ja õigusriigi algeid, tappis ja vangistas võltsitud süüdistuste alustel opositsiooni poliitikuid ja teisiti mõtlejaid ning korraldab haarangut neile, kes julgevad toetada rahu. Austatud kolleegid, lubage veel kord tuletada meelde, et kangelaslik Ukraina rahvas võitleb mitte üksnes enda, vaid kogu lääne tsivilisatsiooni, vabaduse, au ja väärikuse eest. Süütud ohvrite veri kisendab taeva poole ja nõuab õigust. Austatud kolleegid, mul pole vähemegi kahtlust, et me võtame seda avaldust täna vastu. Aga ma kutsun teid üles, et me võtame seda vastu üksäärselt. Aitäh! Slava Ukraini! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Sotsiaaldemokraatliku Erakonna fraktsiooni esindaja Lauri Läänemets. Lugupeetud kolleegid ja kolleegid Ukrainast. Ukraina riigi ja rahva vaprus kirjutab uut peatükki Euroopa ja maailma ajaloos. See on ajendanud muutusi mitmete riikide senises välis- ja julgeolekupoliitikas. See on andnud tööd NATO-le ja süvendanud koostööd Euroopa Liidus. Ukrainlaste julgus, jõud ja tahe oma riigi ning rahva eest otsustavalt seista on saanud demokraatlikele riikidele eeskujuks. See kõik on paraku tulnud ülikõrge hinnaga. 10,000 inimesed on kaotanud oma elu. Miljonite inimeste elud on lõhutud. Agressiooni saadab Venemaa poliitilise juhtkonna ja sõjaväe erakordne julmus. Sõja koletuteks
Tähisteks on saanud siviilelanikkonna ründamine, peksmine, vägistamine, küüditamine ja tapmine, röövimisest ja varastamisest rääkimata. Veretööd jätkuvad, iga päev lisandub uusi ohvreid. Venema ladvik ja sõjaväe juhtkond kas eitavad või õigustavad tehtut. See on sõda Ukraina riigi kaotamiseks, rahva tühistamiseks, see on genotsiid. Ja me võtame siin selle valguses õigemini tumeda varju saatel vastuavalduse. Mõni võib öelda, et järjekordne formaalne deklaratsioon lihtsalt paber, ent siiski mitte. Tänane avaldus on demokraatliku ja parlamentaarse Eesti rahvaesinduse suunis oma valitsusele ja üleskutse teistele riikidele kuritegude hukkamõistuks ja kohtupidamiseks. Kuid mitte ainult selleks. Esmajärjekorras tuleb see sõda lõpetada. Ja õige ja õiglane lõpp saab olla Ukraina võit, ehk Vene vägede otsustav ja lõplik väljalöömine Ukraina maa aladelt, vetest ja õhust. Tänane avaldus on suunis valitsusele teha veel enam diplomaatilisi ja sõjalisi pingutusi, tagamaks demokraatlike riikide poolt Ukrainale nii palju relva ja humanitaarabi ning rahvusvahelist toetust, et Venema Föderatsiooni väed saavad Ukrainast välja löödud. Rõhutan, välja löödud, sest Venemad välja rääkida ei õnnestu. Demokraatlike riikide toetus Ukrainale peab olema selgelt eesmärgistatud, mitte lihtsalt abi sõdimiseks, mitte iga riigi üksik juhuslik juhtuv panus, vaid selge ühine toetus, viimse kui ühe Vene sõduri välja tõrjumiseks. Kui selle jaoks on vaja tanke pataljoonide viisi, siis tuleb need anda. Kui selleks on vaja rohkem kaudtule võimekust, siis tuleb seda teha. Ainuke võimalus agressorriigi sõduril Ukrainasse jääda võib olla surnuna. Ainuke võimalus Putinil läbirääkimisteks saab olla sõjavangide vahetamine. Kohtupidamine tuleb. Ukraina rahvas saab õiguse ja õigluse osaks. See ei too kaotatud elusid tagasi ega muuda tehtud roimasid olematuks. Kuid see kehtestab Venemaale raamid, mis jäid pärast teist maailmasõda seadmata. Ning mida lääs kahjuks täitumata jäänud heade ootuste lootuses jättis 90-ndatel määratamata. Kurjuse vastu saab vaid jõuga ja kurjuse karistamine peab olema vältimatu. Ukraina ootab selleks meie ja teiste vabade rahvaste otsustavat tuge. Ja seda me vankumatu liitlasena ka anname. Aitäh! Aitäh! Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti Keskerakonna fraktsiooni esindaja Enn Eesmaa, palun! Austatud Ukraina kolleegid, suursaadik, head töökaaslased! Ühe fundamentaalse teooria kohaselt oli maailma loomise alguses sõna. Ja see sõna oli valgus. Meil teiega on võimalus öelda oma sõna selleks, et meie maailma lõpus ei oleks pimedus. Teha seda koos Ukraina rahvaga, kõigi nendega, kes ka sel praegusel tunnil relvaga käes võitlevad oma rahva, oma riigi, oma pere ja tegelikult kogu Euroopa õiguse eest edasi elada maailmas, mida tõenäoliselt mõtles see, kes alguses ütles, saagu valgus. Keskerakond toetab seda avaldust. See on meie võimalus kasutada sõna relva päris relvade vastu. Aitäh!
Aitäh! Rohkem kõnesoove ei ole. Sulgen läbirääkimised. Head ametikaaslased, nüüd on nii, et muudatusettepanekute läbivaatamine, muudatusettepanekuid ei esitatud ja me asume lõpphääletuse läbiviimise ja ettevalmistamise juurde. Head ametikaaslased, panen hääletusele 84 Riigikogu liikme esitatud Riigikogu avalduse eelnõu 584 AE. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 86, vastu erapooletuid ei ole, on 84 Riigikogu liikme esitatud Riigikogu avaldus 584 AE avaldusena vastu võetud. Sellega on teise päevakorrapunkti käsitlemine lõppenud, sellega on meie istung lõppenud. Ma tänan teid ja jõudu teile meie töös.